Enw fi yw Helen, fi yn byw yn Llanelli nawr, fi wedi byw yma am 2 mlynedd, a fi'n mynd â chi o gwmpas SIR GAR. Bydd bynnag chi'n mynd yn Llanelli, mae yna views byddech chi byth yn disgwyl. Un o'r llefydd mwyaf underrated yn fy marn i yn SIR GAR gyfan. A pryd des i ma i wylo tai, ffindon ni'r traff. O'n i bach yn surprised, o'n i ddim yn gwybod bod traff i gael yn Llanelli. A nath hwnna'n gwerthu dda i fi. Ambell waith, os chi'n mynd fel na, mae'r gyrrwr yn mynd So, cwrs osban 2, un o'r dredgers sydd yn mynd o gwmpas a bita'r tywod. Fi ddim yn siŵr yn y sicr beth yw'r pwrpas. Falle sy'n eisiau chi wneud research eich hunan. Draw yn ni nesaf i beth mae'r pobl lleol yn galw Teletubby Hill. Dim yn rhan yn wish, sa'n meddwl, na dod draw fan hyn, gyda alffi am wac a cliro pen fi, a so chi'n meddwl am dim byd am beth bynnag sy'n o flaen chi, a mae'n beautiful. Fi'n lyfo fe, fi ddim yn licio fe, fi'n lyfo fe. Draw fyna i North Dock nesa. So, hwn yw North Dock. Fan hyn ni'n dod i nofio a dipo. Fan hyn dechreuais i fath o dipo go iawn. Mewn grŵp North Dock Dawn Dippers. A ni'n dod bob bore am 7 o'r gloch. A nawr fi'n fel treino, felly nofio yma. Achos mae fe'n ddiogel, fi'n teimlo'r saff. A mae fel grŵp ni'n yn bach neis i gael i cefnogi fi yn y dŵr. Dim lle gwell i gorffen y taith o gwmpas Llanelli na fan hyn ar trac St Ellis, falle gyda prosecco bach.